Salvete! Chairete! Salvete omnes! Et felicem Natalem Christi! Egusum Lucius! Et hodie habēbimus scolam de versibus in Bibliīs Sacris de hoc die. Hodie scilicet est per vigilium, per vigilium Natalis Christi. Et per vigilium, quia Vigilandus, nonne, si velimus expectare usque per noctem ad diem venientem, scilicet diem Natalis Christi, per vigilium est, nonne? Et nos uh, valemus, et nos vigiles sumus. Bene. Et scola. Quid est scola? Scola est vocabulum graecum. Et scola significat ootium. Quid est ootium? Ootium est de requiescere, legere, televisionem spectare, et otium, et scola, e, eh, haec est scola, non e? E quia possumus requiescere et audire, audire scola mego, habeo scolam, vobis, et vos auditis scolam. Bene, ego in animo habeo, ut nil nisi latine, obiscum collocar, sed vobis licet in Uh, in garritorio praesenti, scilicet in live chat, in garritorio praesenti, scriberet qualibet lingua, vel anglice, vel franco-gallice, vel italice, eh, quidam prius lusitanice, germanice, russice, fortassis intelligam coque, licet urogare si habetis eh, uroganda. Bene, itaque. Eh, nunc inspiciamus, inspiciamus, egonum compiamus, Verdiar, ecce, ecce, ecce nos. E, favola natalis Christi. Hoteis tu Christu genesios mythos. Mythos? Mythologia, non e? Mythos significat fabula. Significat fabula. E, bene, atque etiam, si ho, placet vobis uh, hic stilus, etque etiam totum Evangelium secundum Ioannem feci, atque um, potestis uh, per hunc nexum dire eh, quid est hoc est PDF? et vobis etiam est hoc PDF in descriptione huius belliculae potestis etiam depromere depromere et habere in computatoris et elebonis vestris hoc PDF uh, upositis legere quando libet uh, pulcre itaque ego uh, non legam anglicae sed ecce versio quae vocatur king james Version. rex jacobus um, versio ja jacobi regis versio potius est non est uh, ut possiti etiam iam nisi potestis latine et graecae ben intellegere quod bene est ego gonar non non nimis difficile hodie uh, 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 quia velima ut intelegatis satis, bene. Bene, incipiamus, eh? Et potestis interrogare in live chat, in garritorio presenti, quando libet. In mense autem sexto, misus est Angelus Gabriel, a Deo, incivitatem Galileae, cui nomen Nazaret. Bene. esta um, est sextus vicesimus versus nonne eh, primi libri secundum luca et in mensae autem sexto eh, sexti limenso quando est quando est sextus mens credo me scire iunio nonne sì iunio sic. bene missus est angelus gabriel ad deo in civitatem galilaea cui nomen nazaret et civitas non significat hic a aliud a nisi plane urbs, givit as est urbs aut oppidum, etiam in temporibus classicis, etiam in temporibus classi classicis, givit as potest etiam significare oppidum. Oppidum est civitas hic. Quia ubi habitant gives, in givitate. Um, et Nazaret est nomen cuius civitatis et angelus missus est deus mitit angelum A, ad hoc oppidum bene nunc inspiciamus graecae qui est tam simile ende to meni to hecto apestale o angelos gabriel apotute u is polintes Galileas, he onoma nazaret Bene, interlegamus ergo vocabula graeca. In mense, et de, quid significa de? De es quasi nihil, est autem, aut vero, um, possumus etiam ignorare uh, autem hic scriptumus latine, quod quadrat. En meni to hecto sexto mense, apes tale misus est, apes o angelos, es, es facil intellecto, nuntius significat angelus, Gabriel, apu tu theu, apu tu theu, is polin tes Galileas, polin, kivit est urps, aut oppidum, he, he est pronomen relativum, cui, he, i subscriptum, i he, onoma Nazaret. Bene, atque, Uh, non Nonunquam hic in spicio etiam apud uh, garritorium, ut in telegam, uh, si uh, ut nec ne habeatis, rogata. Bene. pergamus Ad virginem desponsata uiro, cui nomen erat Iosef, de domo David, et nomen virginis Maria. Iam videmus, um, multum uh, dictum esse de domo David a uh, quia nionino fallor secundum profetiam uh, profetiam potius um, Christum a uh, venientem e domo David secundum profetiam ad virginem desponsat quid est virgo virgo significat in uh, in hoc uh, sermone significat uh, femina non nupta non non est uxor non dum est uxor sed hic haec virgo maria est responsata esponsa cuidam viro cuius nomen est joseph bene vidiamus graeque pros parthenon emnes teov menen andri ho onama joseph ex uicu david quae to onama te mariam hmm. Eh, bene, ego semper admirar a uh, Mariam quia in varis evangelis videmus non nullas formas cuius nominis Mariam est uh, haecis forma quasi semitica vel aramaica vel hebraica Mariam sed videmus non etiam Maria um solemus vide exempli gratia in evangelio secundum Ioannem videmus Maria forma nominativa sed forma accusativa Mariam Quasi Latinum, set est uh, quaedam mixtio, quaedam mixtio formarum. Nescio cur, sed ita est. Latine solemus satis constanter, Maria. Atque etiam pon, ponimus um, i longa uh, uduta accentus tonicus ser vetur. Uh, Volui etiam uh, um, breviusquele videre, nuntium a nostro sodali, uh, cuius nomen est Michael, Mica o oh, avis oh, ah niam non est ah sed Michael volui uh, tibi con uh, gratulari non possum um, iam videre tuum commentarium sed uh, tu nobis uh, prius quo perimus um, uh, hoc live des praesenti transmissione um, dixti no, nobis te modo abing aliquod menses quasi menses sexto well, quinto coi qui pisse legere librum familiam romanam etiam tu potes scribere tam bene latine uh, emendatissime et ego congratulo tibi et omnibus qui uh, nuper uh, didicistis linguam latinam bene ubiramus um, iam uh, videmus parthenu et iam parthenon he parthenos est non est pulcrum graecae qui potemus habere vocabula in secunda declinatione sed sunt feminina vocabula ut parthenos qua est virgo et semper significat um, solet esse juvenis femina uh, dum mulier hai est yune lingua graeca, yune so significare non necessarie se so it significare iam uh, uxore esse femina ehm um, sed uh, ali non non necessarie ehm um, bene uh, videmus uh, andri wiro andri casu dat ionone est uh, sponsata desponsata, sponsata huic wiro andri ho cui itrum Ep, prius quidimus cui he feminina sed hic est ho cui a uh, onoma iosef ex uicu david uh, e, bene est scilicet epsilon iota i longa i longa latine non e david quia to onoma te spartenu maria bene Et sia be, bene inspiciam utrum nec ne uh, ah bene, uh, rogavit quidam um, hancrem. Uh, ubi um, ponendus sit rogat accentus in vocabulo mariam um i su uh, super in mariam est in ultima a quasi assimilatur uh, nomini mariam quod est uh, hebraicum vel semiticum vel uh, ar, uh armaicum nomen nonne, ehm um, atque uh, itque bene rogas uh, ubi pon sita uh, ubi a ponamus. Bene, et iam spicio non video alia nunc roganda, sed si habetis, nicet iturum iturumque rogare si non video quia multos uh, facitis uh, commentarios et laetur propter de eos. Bene, eh, iquersus vices, duude, non vicesimus octavus, et duude tricesimus, non e, melius. Et ingressus angelus adea, dixit, aue gratia plena, dominus tecum, benedicta tu in mulieribus. Et sic, hi quidemus, muliere significare etiam iam um, femina, si des, non necessarie uh, uxores, et si sapiuscule si quidetur. Uh, et uh, bene, et ingressus, ingressus est vo vocabulum, est verbum temporale, est ingredi, et hic est pa hoc est participium uh, praeteritum, sed ingredior, est ego eh, ambulo aut intreo intro potius um, et ego ad um, ad venio est ingressus sed est pulcrum lingua latina qui a possumo sabere et iam uh, hoc est pas, passivum pas, pas, praeteritum, ingressus, sed est activum sensu ero quia est deponens verum. Et ingressus angulus est. Et ingressus angulus, um, Quia nec est uh, varia vocabula uh, angdige videtis uh, formare hoc modo grande quoque i selfon quos ingresso si selfon pros auten ipen ave ave gratia plena et uh, gratia is plena is plena haec mulier haec maria gratia est ablativa nonne, instrumenti uh, gratia plena gratia plena et benedicta tu es maria qui ais althon pro sauften iben ingressus ad eam pro sauften dixit iben chaire che charito mene pulcro vocabulum non è hoc curios meta Hoc vocabulum valde mihi ridet, quia uh, latine est necessae duobus verbis vertere, ex versione primigenia graeca. Gratia plena. Cie charito mene. Est vocabulum, no, non vocabulum, es vocabulum, est verbum temporale, in tempore perfecto. Id est, jam tu es repleta, o repleta, gratia. Gratio repleta quasi <laughs> significari fortassis potest. Quia carito mene, haec est causa cur possumus valde diligere sermonem graecum, non est non amen ipse linguam nostram latinam, sed est tam, tam utile, tam utile etiam et tam, uh, um, tam pulcrum etiam uh, est none graece loqui. Mene, atque etiam, ho kyrios meta su meta su mene am um, eh sic est tecum haec non est in forma graeca neasque occur sed benedicta tu in mulieribus am um, sed non est in haec versio in haec versione graeca id est sed nominus tecum meta su tecum bene in spiciam siam betis uh, roganda bene et Uh, bene, aliqui. Bene, ego vos quoque ego saluto. Uh, gratias multas quod ad estis. Oh! Uh, oh, expectate. Oh, ego, oh, ego hoc non expectau, Davi. Oh, ecce gratias tibi ago alcides Flores Pineda. Eh, non es mihi in animo, ut ego rogema vobis uh, hoc super chat o super sticker, sed gratias sumas tibi ago. Felicen tibi diem uh, Natalem Christi ego uh, gratia suma tibi ago alquides uh, ego uh, no lui <laughs> significare ut hoc uh, um, faciati tibi avio et uh, si aves alquides uh, rogatum aut alium commentarium facuti ut quiam, quia si dare donum si dare donum mihi da sego velim uh, uh remunerari scilicet gratia sumas tibi ago tam benigne facis gratias um, atque oh, uh, Alexander uh, quidam noster uh, vari amici um, nostri commentarios bonos fecerunt Alexander dixit uh, salve magister um velim well, scire utrum necne cupias vel well, uh, in animo avias discre linguam proto indo europaea est <laughs> est mihi in animo vitit facia sed um uh, quodam modo etiam eh, discimus linguas varias eh, praecipe antiquas nos possumus multa discere multa discere eh, exact uh, eh, exact eh, exercitatione eh, Alex Alexandros Hispanicos rog, eh, rogat cur non exit in versione graecam in Molieribus Nescio Alexandre ego non sum scolaris um, biblicus fortasis hic aderit quid um, a uh, biblicus scholaris qui possit annos certiore sacre qua de causa non so da in versione greca For, e, ego vidi dum ego evangelium secundum Ioannem recita recitaveri ego ego anima duerti a varias res ex suntas esse ex versa, versione greca non nullos versus integros et cur quia em scolares non nulli decreuerunt additas additos esse illos versus nec in versione pura non sum scolari ipse dum modo uh, well well dum autem um, manent in versionibus nostris aliarum linguarum em um, per qui in versione versio vulgata latina est semper eadem puto Uh, bene, ego video utrum nec ne abiatis alia uh, rogata sed, ah, rogavit uh, um, um, M.J. Balbo etiam hocod est bonum rogatum gratia plena, nec gratiae utroque modo licet gratiae plena grazie plena, etiam uh, pronuntiatione, pronuntiatione ecclesiastica, quam possum re recitare, sed ego odie modo classico uh, pronuntiatu hodie utar es et licet etiam gratia ablativo casu et gratiae genitivae casu utroque modo bene si habetis alia um, ro roganda um, per libens ego uh, respondebo uh, bene inspiciamus proximam ubi sumus asic ah, quae cum audisset turbata in sermone ius et cogitabat qualis esset ista salutatio. Hic eh, Maria miratur. Eh, quis, quis est tu? Quis vir est? Quia, videtur esse angelus eh, sunt forma, sult esse forma humana, non è? Et quis est dic vir? Et cur dixit uh, eh, ave gratia plena dominus tecum. Quia, illa demiratur insolita messe salutationem quia etiam ut videbimus potat pos ad pota pos poda pos poda pos hoc significat cuiatis cuiatis Ed ego scribam hoc uh, hi cuiatis cuiatis significat well, etiam um, format ardore latinitatis est, cu, est cuias et est adjectivum significans unde unde uh, unde est adjectivum um, est adjectivum itaque cuiatis ego ex America, ego Americanus. Um, cuiatis est nescio, est Dantes, Italus est, vel, well, Florentinus fuit, non e? Cuias. Itaque, et hoc potapos quasi significat hoc, quas cuiatis. Itaque, um, non, qualis, quest, est rectum, est proprium, non est, non est pravum, latine, qualis esse, dis, salutatio. Potapos, pos, pota quis ita salutare solet? Eh, vel, well, um, s, e cuia, e cuiatis est, haec, am um, aspasmos haec salutatio quietam in solita erat a, secundum mariam e, iam in unum vidi a, rogatum credo hic a, bene rogavit teniente ramires num secundas sylla vocabuli latini maria longast latine sic solemus longam produ desproducre solemus producre i in maria et cur quia graeque solemus scribere ego etiam ego meum commentariolum faciam graeque solet in uh, in biblis sic maria quod ego sic ponam maria um, solet et etiam necessarie alfa eh, alfa in fine vocabulo si est secunda se prima declinationis, si est nomen quasi semper as longa lingua graeca tunc ne casse est etiam ponere accentum in uh, i in iota et ergo maria maria et tunc auri romano auri latino auri romano auri romani auri romanae auri latinae est maria Id est, est quasi in versio, est etiam in versio um, longitudines um, vocaliu, quod non, non nimium uh, displicet. Ergo, ergo, sic est nos Maria dicimus Latine, sed Maria, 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 vel Mariam, etiam Graece. um Pulcre, et uh, credo, bene, si abetis alia progando ego video vos inter vos bene habet bene habet bene ita quae quid greque nos requitagmus greque he de pito logo diatarechte, uh, tarehte. dia tarechte dia a dia a uh, dia uh, logisto pota posie ho apasmos utos as um, as pas est est salutare et uh, salutatio est aspas as as uh, aspasmos aspasmos salutatio cultos uh, pulcre quid vide videmus easdem uh, lexi lexis non eh he de apito logo id est uh, apito logo id est in sermone uh, in sermone illa sturbata dieta rachte etiam anima duerti nisi multum legistis linguam graecam quam pulcram quam oeconomicam non duobus vocaboli sed uno tanto vocabolo forma passiva exprimitur Pulcrum non ne quia via logizeto em cogitavat cuiatis co qualis esset pota pos et cum delta et saepius scriptum secundum uh, lexicon uh, sed uh, ie optatium st uh, non est ie o spasmos spasmos potius hutos pulcre bene inspiciam proganda vestra non video sed si apetis fax quia latine et ait anglos ei net imias maria u uh, ego uh, error crus. Ah, emendavi. Eh <laughs> uh, Maria, min venisti enim uh, en gradiam apud Deum. Quae ipen angelos auf me fovu Mariam. Heures gar harin para to theo. Eh uh, itaque ait angelus, vod dixit, um, angelos vodixit um quae ipen angelos Uh, a te verbati verbati placet non è? bonus modus est ad discendum servonem graecum puto ehm um, tunca me fovu mariam uh, ito nomen formam uh, semitica helvres in manisti helvres helvreca! helvreca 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 non è dicimus helvreca agar uh, harin gratiam harin para teo. Etiam gratias agere, quia non et saipi dicimus gratiam, etiam gratiam habeo, e graece est charin echo. Est idem. Quod anglice uh, sic significat, <laughs> sed significat uh, certe hoc. Gratiam habeo, gratias ago, et charin echo graece. Um, haec est connexio inter vocabula pulcre bene inspiciamo esta rogana eh pulcre bene vos saluto eh pulcre et eh, a ah, diablo sticit di a uh, tiens leg um, forte bene uh, ego lightor te me posso intellegre uh, latine uh, garriente pulcre pergamus em um, ecce concipies digit angelus in utero et paries filium et vocabis nomen eius iesum concipies et iam et uh, ecce anglicae nonne concipies hoc est con inde scilicet vocabulum anglicum et multarum ups up hijo multarum nostrarum linguarum em um, eh, uh, eh, concipies in utero in utero et paries filium et vocabis vocare vocare salve vocare vocabis iesum graeque qui idu sulem se en rastri qui texe huion qui calesis to nam auf tu iesum mm, iesum quasi idem non est sed animan vertide vertide pulcra hic uh, vocabula texe texe qui est um, est uh, technin tekin quoque ut significat creare ut exempli gratia possumus aliquantilum scribere non est architectura pod venit um, ex vocabulo graeco architecton ar tec tecton latinet architectus is qui aides aedificat qui um, facit est architecton et hoc tec significat creatio creare qui debemus saepe in his quaersibus tec et toc texe texe creabis quod enim vero paries id est habebis ex utero um, vel well, ex etiam gastri gastros ut gastro intestinalis ordo exempli gratia gastro eh gastri kai texe huion kai kalesis vogabis to onama auto iesun iesus est nomen bene a ah, pulcre eh iam hic magnus et filius altissimi vocabitur et habit illi dominus deus sedem david patris eius delegamus versus latinos hic erit magnus erit ut pompeius magnus ut alexander magnus erit magnus et filius altissimi est filius altissimi dei aut caeli et vocabitur sic et david dominus dominus david tat sedem david patris eius Ah, itaque iterum idemus, iterum iterumque, quaedam est, eh, est necesse ut, um, ut credo, secundum profetiam, necesse fuisse um, ortum esse Christum ex stirpe, aut ex progenie, et necesse est etiam progeniem habere David, um Ilius regis praeclari um Hebrai in in Judaea non est um ille, ille rex David nisi est fortassis non non erit legitimus uh, rex Judaeorum nec nec sed credo hoc esse uh, quod um, quod cogitatum est a scriptoribus um, atque sic et scire ex hoc angulo volite e, ille erit quasi filius etiam Ilius uh, David ergo poterit etiam regere sed alius sensu non regere scilicet in terra sed in caelo bene puto sexta megas que huios iupsistu, clethesta kai rosi auto curios ho theos ton thronon david tu patros auto mm verbatim est quasi idem, um, hultos estae, erit, estae, megas. Esta est, esta erit, idem, megas. Ciai huios hupsistu clecesetae, vocabitur, ciai dosi, hoc est abit, dosi, ut um, uh, do, um, Theodorus, exempli gratio Theodorus, nomen significat a Theo, a Theo, a Deo, datum, a Deo, datus, uh, Theodorus dosi auto curios o theos o theos o curios dosi illi auto ton thronon sedem cathedra thronon david non modo se est, est, est thronon est solium est est altissimum sedem tu patros ab tu in est um, eius patris bene uh, pulcre eh, per quemus et regnabit in domo Jacob in aeternum et regneus non erit finis regnabit in futuro est futuro quaerunt non regnabit in domo Jacob in aeternum in aeternum Jacob hic est genetivum sed nomina varia semitica aramaica o hebraica non solent in um, habere formas latinisatas aut graecizatas hellenis hellenizatas uh, ut um, ut uh, formam genetivam monstrent ita quae uh, est jacobi ut solemus dicere latina jacobu ut solemus um, dicere um, forma nostra solitas uh, solitiore fortassis. Bene, itaque Iacobi, in domo Jacobi, Jacobi aeternum et regnaeus non erit finis. Fini, finem non habebit. Aeternum erit. Quae Vasileus si apitonui con Jacob istus aeonas. Quae tes a uh, Vasilia sautu e ucestae telos. Telos teleologia laget <laughs> <Laked>, ne, <nenu, laughs> vobis <laughs> teleol Te teleogia, <laughs> ehm telos est finis and ad quae quid amplius in aeternum eh, tu et seres nu plu uh, plurali numero hic non est tus aionas aeternum quae te spasilias regni aut tu eius uc non estai erit telos finis pulcre non bene semper si uh, Uh, habetis roganda v video intervos uh, rogare bonas res et si uh, licet ego um, etiam uh, legam uh, hic uh, profi uh, geman workaround scripsit ad teniente nostrum qui etiam in uh, commentarius aliquid scripsit um, velit scire utrum necne rei vera firi posse uh, utrum nec nefiri possit discere grammaticam totam ex lingua latina per se illustrata. Potes, potes, profi geman, uh, potes per, fa, per facile. Quia est um, familia romana, qua evocatur, uh, qui liber, est quasi, um, est quasi, <laughs> est in multis modis solitus liber grammaticus, sed, est tam repletus et uh, tam bona fabula repletus est fabula plena <laughs> fabula plena uh, eh, familia romana uh, hic liber plenus est um, itaque potes intellegere facilius et discis formas grammaticas postquam iam intellectisti Um, in ipsis uh, scriptis iterque hic est methodus non est ignorare grammatica nullo modo nullo modo est optime doctum um, eh, studium grammaticae iterque non non ignoratur in eo libro nullo modo in aliis libris fortasse se non in famile romana in lingua latina per se illustrata <clears throat> Uh, Michael Noster telos graeke significat etiam uh, scopon recte idemne finis significare potest optime rogas Michael recte etiam finis exemplicat scopus etiam latine dicimus ex lingua graeca scopus aut finis huius scolae est vos tocare non nulla vocabula latina et graeca et uh, fortassis uh, totelos fortassis a uh, hoscopos fortasis finis etiam huius scolae obiscum est etiam frui um, versibus huius um, uh, huius partis bibliorum uh, sacrorum vulgatorum quia est uh, esper vigilium natalis Christi bene optime rogasmi caial spero foriut um, uh, responduim, uh respondim responderim bene latine ego non solo oh, oh, his uh, is diebus loqui latine et quae si uh, uh, errore est multo sfacio in loquendo licet oh ego non sum, oh non sum dignus suius magister green. gratia tibi avo gratia Carin soia ho gratia tibi avo quod <laughs> ego ego do ego haec dona ego non expectavo iac dona gratias uh, magister green uh, rogat haec lectio pulcherrima et gratissima est maximas gratias avio. Felicem die, diem natalem Christi tibi et tuis. Gratias magister Green et tibi magister Green a uh, tuis necessaris tuis uh, omnibus familiaribus ego felicem diem uh, natalem Christi ex opto. Gratias sumas. Non sum dignus talis doni uh, pulcre. Ehm um, uh, oh uh, rogavit uh, prof ehm um, Uh, me, me, non in, intellect lexisse prorsus uh, omnino uh, hic non intellect sed uh, uh aliquis potest intellegere ego um, je parle français aussi um, profi uh, gemans eusquio loqui gallique um, possum sed no, non lo nimium loqui vernaculo sermone iteque uh, alius fortasis ut spero explicabit et gratias agimus quis benigni so minibus si dicant. Bene, ecco, bibo aliquid. Aquam sumo, eh? Ecce comprehensible input. Lucius aquam bibit. Mm. Ho Lucius, do iudor, uh, bini. Bene, <coughs> bene, ubi sumus. E, pulcre, <coughs> e, uh, ubi sumus, sic, bene, est ait telos. Dixit autem Maria ad angelum, quam modo fiet istud, quoniam virum non cognosco. Cognoscere, cognoscere virum est eo fam, famismus, nonne? Uh, significans non con cubuit in eodem lecto unquam cum viro non firi potest Maria pregnantem esse. Non est gravida, uh, vel well, sic dicit sic ait non dicit quomodo fiat ego sum virgo ego sum virgo sensu stricto ego non sum uh, uxor non sum sponsus of desponsat erat non est uh, non est uxor quomodo fieri potest ipen de mariam prosto an angelon posse est ait tuto e pi cosconiam e pi andra u ignosco non noi non cognosco non novi virum andra u ginosco et iam videmus formam mm, dicamus non est in solita me solita solita forma in lingua coine gyni gini, est ginosco et quando est uh, ut solet in classico greco est uh, ig uh, ig nos nosco nosco quod significat ad nine nosco <laughs> tam facile non est et videmo etiam um, uh, geminatio in multis vocabulis in duo paesi hoc fit et uh, scilicet cognosco agnosco um, et cetera sunt varia forma huius verbi ignosco quid fit, fit in hoc vocabulo um, in pronuntiatione attica classica est gignosco gignosco non è gignosco sed quid fit mutatur mutatur r mutata ga gamma gamma um, erat g tunc fit r uh, tunc gignosco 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 tunc habemus quo vocator a productio compensatoria productio compensatoria. Oh, vi sumus, ignoscit emi. eh, <laughs> uh, che sumus? Um, compensatory lengthening, etiam vocator, anglice. Ubi i, uh, fit longa, propteria quod um, casa est una litera. Um, Cecit it una litera, itaque i, quia sics scerte scimus, i longa idem esse atque eo ia uh, epsilon iota id est uh, uh i nosco et iam videmus saepe i uh, i nosco in lingua coine scriptum esse et iam in dorica et in maris uh, nim fallor dialectis pulcre bene spiciamo trum nec nebetis em um, roganda um, mihi a uh, ego video varios vos ver salueto un expliquen bien Cristi y en día en uh, pulcre uh, sic a uh, a uh, script script Johannes hoc ginosco videtur esse forma hellenistica ginosco ignosco recte a uh, forma attica pura quae sic etiam apud nos no modo in graecia sed apud um, ubique solemus discre formas atticas ehm um, qui a forma quasi primigenia letteraria linguae latinae ehm o oh, rogavit davi uh, davi da, davi frota ehm um, felice natalem christi luci quomodo ponere quomodo ponere um, macron haec est lineola longitudinis vocalis significanda um, nota supra uh, litteram quomodo uh, facis per facile facto a uh, vocatur maori keyboard well tastiera well um, alio vocabro uh, maori maori sic libitor maori um, et ego de hacre, si um, apud youtube youtube quaere quaere te um, scorpio martianus maori uh, plus minus vai si quaeritis hoc in veritatis meam pelliculam qua ego doceam quo pacto positis etiam hoc facere ehm um, <coughs> sic, sic facio et spero foriut you ta uh, uh plagiatis oh, bene commentarios alios bonos fabio nixit uh, allungamento di compenso recte questa um, uh, productio compensatoria compensatory lengthening pulcre eh, bene spero for you uh, potuerim a respondere omnibus rogatis optimis vestris. vidione u uh, lingua ucranica uh, bene vos estis valde docti gratiam u vis habio propter commentarios vestros e eh, pulcre wa <coughs> wow bene e pergamus ego sum tam laetus vos multo si cadesse bene ignosco ubi sumus quasi ad finem primi uh, capituli, secundum lucam sumus et respondens angelus dixit ei spiritus sanctus superveniet in te et virtus altissimi ad umbrabi tibi idioque et quod nascet ex te sanctum vocabitur filius dei et respondens respondet angelus dixit ad mariam dixit mariae spiritus sanctus scimus quid sit spiritus sanctus super veniet est futurum nonne super veniet in te et virtus altissimi ad umbrabit videmus umbra videmus etium etiam forma graeca skia he skia quod est umbra ad umbrabit tibi virtus altissimi uh, sic etiam videmus anglice, idem idioque et quod nascetur ex te sanctum vocabitur filius dei mm. uh, erit filius dei uh, pul cre spicum ut spero grainque quae apocrythis hoangelos ipen auf te pneuma haion ego velim uh, maiusculas facere. Uh, obiter, si vos iam PDF habitis, ego, non, non sunt errore, si, ego emen, non emendavi, ego edidi alia forma, qui ego velim avut uh, literae graecae similiore sint uh, literis latinis et anglicis, quia maiusculas literas pneuma haion spiritus sanctus, non e? Uh, solemus ita facere. Et facilius es lectu, quia posmus etiam concordantias multas videre inter litteras maiusculas et minusculas. Um, haec mea opinio, haec mea forma. Ed ego iturum ponam, ubi ego posu iam in descriptione, post hoc, uh, hoc live, ha, post hanc transmissionem praesente, ego reficiam pdf cum hiscerebus refectis upositis idrum si cupitis uh, de depromere. Bene, eh pneuma pneuma pene, ut uh, hocla que que hoc vocabulum linguis nostris pneuma pneumaticum pneumaticum pneumatic non in anglice pneumaticum pneuma est <laughs> pneuma est es spiritus pneuma haion haion nos uh, scimus sanctus hoc vocabulum graecum hagios ex um Hagia Sophia quae Hagia Sophia quae est ecclesia magna in urbe Constantinopoli non est in hodie Turkia non est um est um, etiam um, Istanbul ut vocatur variis linguis hodie Constantinopolis Hagia Sophia quae est sancta Sophia em pulcre epeleusetae, mm -hmm. epis se, inte, epis, epis. epi, in est super epis ut epidermis, dermis, et epidermis, epidermis, es pars exterior, dermatos, vel, um, cuteo, cutis, uh, dynamis, ah, dynamicum, dynamicum, esta dynamis, cipsistu episciasi, adumbrabit, episciasi sui, Tibi, sui, idem. Diocia, eto, genomenon. Yen, Hoc placit mi. Genomenon. Uh, Quia non est eugnomenos, uh, est genomenos, o well, genomenon. Et ex vocabulo est verbo, est adio verbo, est genao, vel, well, contra acta, est geno, et significat quasi creo itque habemus sanc forma etiam habemus in um, calena Christu Ienna questa um, um felicem diem natalem Christi eh, uh, quae est creatio itque est forma vulva de placa est forma passiva cuius dam verbi activi quae ex vocabulo medio venit est the verbo medio quae est ignos ignomen in hoc uh, genomenon valde placet ehm um, hic bene ut es, es mod, modo nascate ut fiet hajon pulcre bene hic uh, est finis um, huius partis et iam versus videbimus in secundum lucam biblio secundo ad quae in spiciam utrum necne habeatis varia roganda video linguam pulcram rusicam bene uh, sic inter iesna quid amplius Uh, bene, quid amplius video utrum nec ne rogata. Non, bene, si habetis alia et ego non vidi, iterum scribide, ego per libens legam. Et viva una liquid. Mm. Ah, bene. Liber, bueno, bon, liber, in oschi de capitulum secundum, secundum Lucam, cata Lucam. Obiter, ego ego lucius solio uh, vocari latine et graecae lucios ut videtis et iam non credo in um, in quadro vestro ego non sum contra uh, etiam etiam vocandi, eh, lucas, et iam possibilitate et vocandi lucas aut uh, lucas linguis uh, classicis ego solio hanc formam Romaniorum uh, adibere quia placet paulo um, antiquior forma iusnam nominis sed ut ut uh, ut vobis videtur hos humi uh, docii. bene factum est autem in diebus illis exit edictum ac caesare augusto ut describeretur universus orbis describere orbis a oh, descrivere, descrivere descrivere tunc et tunc nummos pecuniam accipere ab omnibus ab omnibus et in toto in universus orbis est in imperio romano non è? est et est ipsa caesar augustus uh, um, pulcre e quid amplius bene um, Eh, uh, o oh, sì. noster amicus Alcides dixit sì. secundum Lucam non secundum Lucium. Eh, sic sì, eh. <laughs> non est secundum Lucium, hoc prao. Me autem si vis aut Lucam a Lucium vocare ego. Eh. Ego praefero Lucium me vocare se non est. Ego respondio, si Luc, si L U est in nomine come appella bis ego respondebo. <laughs> Fortassis. Eh, uh, sic sì. populcretiam oh, um sic et iam Johannes noster uh, uh assentitur um vetustum sonare per Lucius bene gaudio gaudio est, Etiam est iam Lucius et uh, Graeci uh, usi sunt in tempori, temporibus antiquis Etiam, iam fortas etiam hoc dicam nunc intervallo brevi non est intervallum qui ego semper et continenter loquar sed duae sunt linguae romanae latina et graeca non non modo latina nos multa saecula fortassi solemus ignorare graecum esse sermone romanorum eh, plus mille annorum quasi exclusivus sermus eh, es, sermo est apud um, imperium uh, oriens vel well, orientale oriens uh, imperium romanum quod etiam biz, Byzantinum multo postidia ehm vocabatur ehm Byzantinum est conveniens vocabulum sed non est est uh, tam rectum Byzantinum dicere quia ipsi in Constantinopoli turcos expectantes et contra eos um, um, proiliantes se met ipsos romanos dixerunt et Turci, ottomani qui contra constantinopolin um um pugnabant romanos vincere romanos vincere cupiebant non byzantinos qui byzantium fuit nomen vetustum em um, constantinopoleos uh, eius urbis iteque um, linguae duae sunt romanae graeca et latina et decet nos ut so de facibus etiam uh, ope sermonis latini discre linguam graecam hoc modo mea opinione et um, <coughs> biblia biblia uh, nostra etiam uh, possunt adiuvare Nos possunt adiuare multum, quia concordantiam, si licetita dicere, uh, videmus similitudines inter linguas et differentias quoque. Sic etiam videbitur, quia, bene, ubi est... Um, ah, bene, intelegamus versus latinos, tung graecos. Factum est, autem, in diebus illis, illo tempore, tung tum, Ex ide si, dictum a Caesare Augusto, ut escriberetur universus orbis. Universus est totus, vel um, omnis orbis. Orbis, quid est orbis? Orbis um, potus esse spaira aut discus. Discus est or, orbis, um, etiam discus est circulus, ut circus orbis. Ut orbita, non è orbita em orbita est em um, uh, uh, sunt lineas ubi uh, carrus ipsi uh, quas faciunt in terra per qui in um, in circo maximo exempli gratia inde um, orbita planetarum orbita Jovis, orbita saturni exempli gratia bene se non est anche orb σφαίραις, σε uh, όρβις ποτεσέτιαν κύρκους. Εγένετο διεν τάις εμεράις εκείνες, Εξ, εξέλθεν δόγμα, εδίκτουμε δόγμα, παρακιάι σωρός αυγούστου, απογράφεσθαι πάσαντεν τέν οικού μενέν. δε σκρίβ γράφ scrib de apo est quasi idem tunc aliquid in insolit? non insolitum, sed quod studium moet axiologon non est graeque dicimus passan universus ten uicu menen uicu mene quid est he uicu significat he ui ui je yeah. um uh, habitabilis terra. Plus minus vai significat. Well, habitanda, etiam melius, fortassis, habitanda terra, et terra quae, quam habitare possumus ho, nos homines. Um, videmus in exempli gratia oicum menicum est vocabulum, quid significant quasi totum mundum, universum quasi significat. Uicum ene uh, quetiam, quid amplius, ah, eh, bonum vocabulum quod mi valde de placae oi opolis est vocabulum ex um, pantasis uh, quia um, uh, quid significat significat um, urbs quae operit totum mundum Et exemplum quod habemus est Coru Coruscant in Star Wars, quae est planeta operta aedificis. Id est tota uh, tota terra, totus mundus est una polis, est una urbs, una maxima ingens urbs, um, immanis urbs, est um oico manopolis quest vocabulum ex science fiction utrum nec ne erit in futuro per forene in terra nostra sed est uh, quaedam possibilitas bene oico mene numerico non ne anche che dicimus pulcre aspigio utrum nec nebetis uh, commentarios ah uh, prof itrum rogavit um quid covidas de eh, linguis artifici eh, artificiosis <laughs> exempli eh, gratia Esperanto et Interslave ego novi extare ambas linguas bibo. ego vamp facio quia respondens apocri <laughs> apocri um, nomenos um... <laughs> ego fortasis dolo quia ego respondebol adquam rem adquam finem Tiat, ti prostelos, prostitelos, pros... Uh, e, ego, um, be, eh, cur, cur, cur discere linguam? Exempi gratia, cur discere linguam in um, Domino anelorum, Anulorum, in Lord of the Rings? El, um, elficum sermonem discere, exempli gratia. Quia potes melius intellegere pulcritudinem, um, carminum quae scripsit Tolkien, quia scripsit multa in lingua elfica. Um, <coughs> hoc est, uh, haic, haic est finis huius, rei, right? hic est finis huius um, studii, non e? Cur discis, cur vis discere linguam Um, uh, elficum, Pot, uh, well, etiam Klingonicum. <laughs> Vizne ego, ego valde um, Uh, uh, afficior pulcritudine et um, raucitate lingua klingonica lingua klingonica sed uh, et palorum opera de de sed non est um, cur discere qui potest melius eh, uh, estimare um, literatura et in et ad linguam klingonicam est star trek si we star trek melius um, intellegere in ea in eo modo potes eh, uh, discere linguam klingonicam cor esperanto cum habeamus oico menicas linguas iam ut pote uh, linguam latinam graecam antiquam uh, nemo utitur non nemo utitur uh, we delegate ultimo said uh, utrum necne utamur utemur in futuro e uh, oico menicae uh, universae eh, nescio sed uh, in sensu stricto id est um, univers qui omnes homines qui habemus iam sermone anglicum um, ehm est ne necesse mm, uh, discrearium ego sic responde spero fore plane respondere. sed uh, ego praefero docere discere fac ali utiscant linguas antiquas vel well. um naturales. Uh, bene, etiam vi dico, oh, gra gratia Susan, gratia Tiviago, e uh, quid amplius pero fore ut omnia bene habere in garritorio. Bene, pergam, pergamus. Mm. Haec descriptio, prima factast, a praeside suriae, judino. Bene, et graece, haute apografe prote e geneto he um he yemonel vontos tes syrias kyri kyre niu mene sunt varia hi hi kam um, um apographe graphe he grafe, e scriptura aliquid scriptum etiam pode significare eh uh, obisunt um pictura ut ecce pictura in patris mei Roberti Ranieri em um, apographe est te scriptio etiam graphe pote scripturam, haec scriptura non est significare e geneto facta est e geneto dum dum uh, regebat aut m praise aut dum hic um, curinius, curinios curenios potius dum ille duire uh, erat qui est forma est genetivus absolutus Hic non enco eh, pro tam um, praesidente curino um, bene et quid quid hic etiam videmus eta claudere qui script, scripta sunt hanc in non in eodem cyclo hoc scriptus in sacro primo post christum hoc in quarto o quasi quinto Etiam, post quadragint annos, eta clauditur e in e ut audi romanae audi latinae potius e eh? est fortasis est ian auri romanae antiquae, uh, annine tardae potius, tardae, ego dicam uh, hoc saeculum, id est, um, quartum saeculum, volet iam quintum saeculum post Christum natum, iam eta quid um eta tum eta quod significat aut iam i aut quasi i vel e aliquid valde est al est, uh, est alte dictum e ergo curino sic scriptus non e uh, pulcre et ibant omnes ut profitere uh, profiterentur singuli in suam civitatem civitas iterum est oppidum quae aporeo pont auto pantes apographes thai hecastos isten heoftu polin hecastos um, quisque in um, heoftu in suam oppidum in suam polin in civitate bene et etunc item est item est graeque apographes quod est uh, sed sices profiterentur quid profiteri profiteri ah, mi es eh, mihi eh, es, stuc et filius et filia et fere se canis nescio tunc debes etiam uecti galia solvere in quaes speculniam dare um, e, imperio romano non è pulcre ego e in inspicu alia oh susan libro gat um, ego habeo recte vocator lucranieri ASMR Susan si cupis si cupis spectare ego bodo uh, paucas pelliculas feci iam sed alias sum facturus recte et uh, iam uh, locuti est puto de hac re Ah, rogat uh, Brian Boro, would us uh, oh, Latine uh, wertam. Um, you lingua Esperanto ad discendum latino graecum an gai an gallicum gaelicum, in celticum potestis creare quam libet linguam et poteste adiu adiuare moris rebus ehm e exempli gratia si discis linguam japonica te iu habitem multis rebus quia potest concordantias et dissimilitudines in spicere inter linguas et tunc potest te adiutare where in where ego dicam si vis discere linguam latinam aut graecam disce iam linguam non potest te nocque non tibi nocquebit non nocquebit uh, is nocere est uh, quis nocere est uh, est uh, um uh, in iurian non iurian iuria, si iurian dare homini se no, non tibi nocquebit um, uh, sed non necessarie non uh, melius sunt medius linguam italicam linguam graecam hodiernam um rogat dicolas utrum necne ipse a uh, recitavirim de bello gallico sic recitavi iam primum librum et posui apud um, apud audiobooks taberna meam quod potestis etiam videre apud lucranieri.com sic cupitis um, atque forma aliam formam huius uh, libri facturus um proximis mensibus itaque ehm um, debitis aliquid bene mm, bene quis alius eh uh, oh ad alquides quoque optime mones alquides post quadringententus annos iam pronuntiat atio, aliquantulum dissimniser, o, oh, plane, plane, hic fortassis nou isti, est mihi studium magnum, ipse apud um, eh, duas paginas, apud hanc, et apud aliam, ego indagationes meas, uh, non, non sic, sedalia, uh, latin, scripsi ego, um, ego ego multa feci a uh, de de indagatione o oh, et uh, ego non gassi Cassandra dixit me non vi disse super chat tu ignosque mi ego ego uh, retrorsume ebo oh age oh ego ego non vidi ignosce mihi. Oh gratias tibi ago Cassandra ego non sum ego non sum dignus talium ad honorum gratias et felicem tibi uh, diem Christi Natale eh? ego gratias multas tibi ago gratias et um, Cassandra hodie me um, adiutat multum quia ille me uh, adim advertit utrum nec ego um uh, praetererim comentarios vestros odie eh, udiam feci sai, sai etiam tuam non vidi ignos mi eh, quod non vidi tuum commentarium em um, in spicio alios commentarios eh, eh, rogat uh, quid amplius em um, Eh, Erecte Ioannes, dixit, eh, jucundum esse, et risum movere, uh, quod Romani dicebant sum imperium uicu Eh, es, es, si graece loqueris, si latine loqueris, quid amplius est aliud. est, est quasi totus mutus sig, non est verum, sed est um, jucundum. Bene, ego inspiciam turun ecne um, per diterim. Ah, Uh, pulcre, Ioannis nos a in facit census ehm um, gensus significatio nemet iam graeque hodie apographi esse cala policala uh, pulcre ego sum uh, laetus bene ego quaero bene semper um, libri mei uh, libri mei audibiles sic sunt a oh, bene gratia oh, vobis mio <coughs> o oh, abdul rogatus um necne con uh, tinuem discipul con de pergam potius oh, nos ego non satis sape lo cor latine sed ehm um, sic pergo sed lente <laughs> lente vergo sed anno veriente est mihi in animo ut um, pergam et perbene semper spectans aleph with beth canalem inter pulcherrimos apud youtube sic mene. Ehm um, <clears throat> uh, bene, rogas arabo comodo am um, hierosolimus pronuntia verit am um, paren uh, parun parengiales uh, litteras. Exempli gratia am um, e, uh, sa so, sa et ein et cetera nisi eh, eh, hic est quidam limis um forno tacticus uh, limites nostri pono tactici significant nos non posse per bene reddere lingua nostra um, quasdam res non è em itaque quid quid respondeam uic em um, <laughs> uic uh, rogato Fortassis, si bene noscit linguam hebraicam et alias semitica aramaica ut novit um, potuit ne ille producere sermone suo Fortassis, bene Fortassis, male um, sed ali romani eu eu eus uh, temporis dicam nom. um, ene nima rogat utrum uh, uh, possim vobis um, cognitiam notidiam uh, dare aliorum um, fontium, discendi graeci. Bene, eipse habeo aliquid nima, quod vogatur Ancient Greek in uh, Action, e series apud hunc canalem in YouTube, et uh, ego ego uh, in animo habeo ut quinqua aginta pelliculas facere anno veniente, nisi uh, plures, pero plures. Um, et hac serie perfecta poteris discre legere saltem novum testamentum uh, graece, hocus codes mi in animo. Uh, Pulcre, ab, uh, bona multa. Uh, oh, et... Uh, abra <laughs> ego amplexus ego amplexum et tibi do asar gratias tibi ego ehm um, e pur quid amplius eh, uh, di cam alio quin o oh, alio oh, et iam possum respondere a uh, o oh, alf est a alf alf with beth a uh, Nic nicolas um volui etiam respondere sic ad linguam graecam etiam facio facio multum non modo ac apud hum canalem, sed apud um, Patreon, etiam, est dicendo mihi gratias per multas avere vobis omnibus qui estis, fautores mei apud Patreon, et, uh, scilice, uh, potestis nexum, uh, link, nexum, al vinculum invide, um, invide, um, invisere in descriptione pelliculae, et uh, gratias vobis, ago, qui um vobis, ego, um, vuestra causa multa facio graecae simpliciora m, proectiora quoque itaque potestis multa videre apud a uh, Patreon. et multa etiam gratis non est necesse etiam esse fautor meus Patreon ut eh, versione meam uh, recitatio meam Athenas ut audias um, uh, neque sunt alia multa ibi um, quae <coughs> potes videre e quid amplius ah bene o optime rogas o lady lavender <laughs> quam magna est uh, differentia vol um, quam magnum est discrimen inter hodiernum et antiquum sermone credo uh, etia <laughs> nostros graecos saltem duos post uh, puto um, praesentes esse como do descriva. Mm. Per se lingua moderna, vol hodierna greca, vocatur, ehm um, quae vocatur demotiki, demotika, est demos, demos significat populus, est lingua quae quasi significat vulgaris, demotika, demotiki. Eh uh, et, quid est vulgaris? vulgaris est, vulgus vulgus est populus non est itaque um, quam magnum est discrimen em, in multis rebus est maximum discrimen in alis rebus non est tam magnum plus minus uae possumus comparare cum sermone latino et cum sermone italico fortasse sit etiam melius cum sermone sardo cum sermone latino sed um, si vis potes potes legere librum nomine a uh, greek a history of the language and its people a uh, horix uh, horix greek book ut vocatur in scripsi et er, vocat scripsit quinqua quinquagenta paginas hoc argumentum <laughs> legi tot, totum librum eh, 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 est difficile respond utra uh, respondia yeah. um, eh, pulcre. Bet et a ah, noster graecus Ioannis dixit in, um, graecum sermonem dicum, nobis graecis um, modernis est difficilius um, quia em, significationes multorum vocabularum differre. Sic et syntaxis et grammatica sunt multae multa discrimina. Oh, est Ulrica, nostra amica, salve. Primo este adesse a uh, <laughs> salve, salve et omnes. Bene. Eh, si habetis alias um, se, semper ego um, ego uh, salut omnes qui qui etiam salutationes uh, aspasmus uh, vestros um, mihi das gratias multos. Uh, Bulcre, si habetis alia roganda, fac sciam. Ego pergam in recitatione et in scora. Bene. Ascendit autem et Iosef a Galileia, de civitate Nazaret, in Judaea. In civitate David, quae vocatur, Bethlehem. Aha! Uh, Bethlehem, etiam uh, non procula vinc in Pennsylvania est oppidum, est civitas, <coughs> eo cod est de domo et familia David. Semper David, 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 Iesus ex David, Iesus ex David, David. Videmus etiam familia hic progenies, progenies etiam significari potest hic familia quia patrias graeque videbimus patria uh, patria significat progenies familia certe est, est synonymum sed stirps ad progenies um pulcre non è? e quid amplius est dicendo spero foriut sper perspicum sit graeque aneve scendit aneve de quae iosef apotes Galileas ek poleos ane polkrom est graecum eos est forma genitiva mei placet Mi placet uh, Nazareth is ten Judaean Judaeam eh uh, Judaean is polin David hetis ah ek ek est forma um pronominis realita, rel, uh, relativi, non è, quae, et addimus disquia fortior est, fortius est ergo, hetis, calitae, Bethlehem. Dia to inae opton, ex uicu cae patrias David, semper David, semper David. Uh, eh, Bulcre, optime rogatis. Um, mm -hmm. <coughs> eh, quid, ah, optime mones, Fabio, de verbo ibant, aliqui dialecti italici hoc verbum et in parte conservant neapolitani qui exempli gratia a uh, loro uh, loro je uh, jeven uh, recte loro andavano ievano. et non est um, multis dialectis ad linguis in italia fabio non est uh, dicitis um, jam et jam per um, andiamo non est hoc dicitis placet non est sic es verbum ire es verum ire et uh, servatum varis linguis Italiae. Ehm pulcre ego oh pulcrum. Ehm um, Ilia scriptit Hebraicae. Non possum tam bene legere, itaque non conar, sed gratias quod scripti et iam Hebraicae. Placet. Non e placet lingua linguae, linguae antiquae. Bene, pergam in recitatio nostrae ut profiteretur cum Maria desponsata, sibi ux orae Bene, semper est census, census et unc um, est erit vectigal, non est proprium vectigal, quia non iteras, non est, <coughs> non est vector, sed um, sati simile, specuniam quod profiteretur cum Maria desponsata, sibi, responsata sibi Et est Josepho, et est il Josep, qua est pregnans, pregnans est. Apographas te, uh, sun uh, Mariam, non videmus formam hic, est modo indeclinabile, uh, te emnes te of mene auto, use en juo, placet multum et in uxore adidum sed non un video ni fallo ri greche ehm um, et anglicae non scriptum non scriptum uxore sed iuat audi latinae quia usse et being non habemus sermone latino solito uh, ergo usse uh, est on significa hoc, est, est participium praesens essendi <laughs> non e non digibus non digibus Latine, sed est essendi ehm um, eh uh, pulcre factum est autem quaestent ibi uh, in blati sunt dies ut a uh, pareret quoque sparere eh uh, tia in spicio vestros commentarios a ah, ver ehm um, sic in blati sunt dies ut pareret ehm um, est uh, quia um, expectamus tempus ut um, nas ut nascatur uh, Iesus non est factus et geneto uh, de ento inae ento inae mm, pulchrum graecae um, est valde differti quia est difficile reddere latine ento inae in illo esse εκεί α ήβι επλέσθεσαν ai tu tekin auf den tekin kuras em um, parre auristum nonne auristos est hemerai et dies und hemerai et ut um, de cameron hemerai et peperifilium sum primo genitum et pannis eomin valuit et reclinavi teum in praesepio, quia non erat eis locus in diversorio. Et peperit uh, brought forth, anglice, est, um, est actio ipsa um, habendi vivum filium aut vivam filiam, cae etecien, ton huion, auf tes, ton pro, to, uh, prototocon. proto, hoc est proto, primus, tunc tocon, quod est natus, ol creatus, primus genitus, primus genitus, primus creatus. E significans non alios filios abuerat. Noniam. iam. Uh, non dum potius. Um, proto tocon, chiae, espar afton, auton, chiae anneclinen, reclinavit, afton en uh, fatne, in presepio. Diodivu quae nautuis topos, non est locus, non est topos, ut topografia, non e? Non est topos ento catallumati. Ah, oh, in diversorio. In diversorio, in catallumati, non est topos. Non est bucesti, buc en, non erat locus. Bene. Um, pulcre. Et, oh, et danca un gratias tibi, Ulurica. Bene, quid amplius video hic inter roganda? Sic, eh, opa, rogavit! Sic, in um, Anatolia superiore, vol well in septentriones, um, um, vocatur Graecus sermo ponticus, pontic quic, ponticus, Graecus sermo, servo vocatur et uh, ibs, istic etiam habent uh, um, er, formas grammaticas antiqui sermonis, exempti gratia infinitivus um, pari est, apud um, graecum ponticum. Valde pulcra, uh, valde pulcrae sunt dialecti variae, dialecti variae linguae graecae sunt, valde studium moment. Um, e, pulcre, mene, vissumus, e pastores aha tandem pastores uh, pastores erant in regione adem vigilantes et custodientes vigilias noctis super gregem suum mm, pastores sunt et pastores uh, custodient et quid custodient scilicet um um uh, balantes ba ba oes <laughs> et uh, vocus potius est um, caper, non è? Eh, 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 eh. Sunt, uh, bene, et, et custodium, custodient. Uh, et per vigilias noctis, em, quia, um, quia nes necesse, non è? Ne lupi aut etiam um, latrones, ne? Adveniat, quia, ut um, secundum in libros evangelio secundum Ioannem um, per me ego sum Janua uh, ego sum um, egusum ostium per quod uh, debes venire uh, ut ad oes ad venies egusum, uh, custos et cetera bene e eh, esan ento hora te aut te eadem te aut eadem um agraulantes vigilantes scriptum scolos recte sed ag, ager ager hic in lingua latina etiam videmus est ager quod est agros lingua graeca eh, et significat i qui manent in agro i qui operam dant in agro agraulantes non e placet etiam anglicae est optimum est uh, optima forma huius vocaboli graeci qui ad philosontes philatontes attique philosontes ehm um, uh, ehm uh, et sic et uh, et cus per varia, per custodias philacas custodiend hoc est quasi quod scriptum graecae des epiten epitem et, et, et semper mihi difficile uh, memini et vol well, discrimen facere inter he poimne et poimen his poimen et iam in uh, cat est uh, his uh, poimen mia poim poimne credo me rectum scripti se <laughs> quel hic est pastor unus pastor unus pastor unus grex significat cultus uh, religionis um, christiani cultura un um, possum se tiam dicere cultus um, eh, unus pastor iesus um, unus deus et cetera unus grex unitas quaedam non est pulcre sed ha, hac mod um, hac metodo, condor conor non uh, conor nego um, de discam <laughs> ed si sì, de, de discam recta significationes harum vocabulo horum vocabulorum uh, pulcre um, pulcre O, o, oh scripsi mj uh, shipish si ad, ade, um, ovicam linguam <laughs> ovilem <laughs> ad, <laughs> ad uh, numerum linguarum me, me nesque omnium nec nisi me dicam quidam uh, ovi si uh, mihi me respondebit sed re se o oh, sum latine dicere cre ovi liter sed non statu um, o oh, gratias alexandros alexandros scripsit um, um rumaica est nomen huius uh, pontici um, sermonis uh, ut vocatur. Est, uh, en imero, ver en est graecus sermo, sed vocatur, romanus sermo, quia romani erant graece et latine loquentes. Um, pulcre. Oh, ego, adimba, non am adverti hoc, ignosce mi. Uh, Abraon, uh, uh, gudiermi, uh, dixit Salve. Uh, um, pulcram et uh, um, fortem vocem habes et uh, uh, et tibi uh, placere discrea me lingua latina oh gratias tibi ago eh, eh, mihi donum magnum mihi das um, eh, uh, hodie qui est dies uh, per vigilium natil natalis et ego gratia sum asti ego non, non sum dignus ego volvi modo vobis cum hodie loqui uh, de, de lingua latina in lingua graeca et ego sum sum tam uh, laetus um se, but et si sunt uh, uh, et ego gaudium non uh, praeterisse tuum quoque commentarium quia non lo ego non lo <coughs> non anima vetere quod uh, scripseritis bene gratia summa stiviago um, obrigado vulcre e porque et, et, semper si sunt ali si faci di super chats et ego non anima vetere <laughs> vacuski a vitrum scribide um, uh, oh et casi gratias cassandra semper semper tu es mihi uh, adiutrix magna ehm scriptit nelli quod um, linguis possum ec me possum exprimere indicamus eh bene sunt americanos et quo loco anglicae scilicet ehm um, italicae latine lingua graeca antiqua uh, loqui possum male possum russicae sin inter meliores linguas um, est, est, Um, hispanicum sermonem dicam gallicum franco gallicum franco cum et cetera em um, lusitanicum non possum bene me ipsum exprimere se possum me intellegere bene scriptum et dictum satis bene non, non malde mal de bene set satis bene eh, quid amplius linguam hodiernam graeca modernam graeca uh, recentiorem podius graeca ego uh, uh, possum uh, intellegere em um, et uh, quid amplius oh a lingua japonica meco sempre appropriisco lingui, lingui linguae linguae japonicae eh, oh et quid quid do chego so ego non sum digno oh da vi gratias tibi ago eh uh, da vi grat multa tibi gratias da vi ehm um, da vi per azetto uh, eh uh, dikit uh, posso bene ego prima questi fidei mater latina stati mego ehm um, Uh, Rikitabo, minha prova pronunciação lusitânica. Um, live excelente, parabéns por tudo. O seu canal é, é simplesmente incrível. Uh, não, graças, Obrigado por uh, fornecer um conteúdo tão uh, vasto e maravilhoso como os seus vídeos. E un feliz nata a uh, natal para você e para todos e um ótimo ano novo. Gracias tibi, Diego, ego vertar llama latine. Um transmissio um excellens latina optima. Et uh, congratulor uh, omnibus rebus um uh, tibi propter tuum canalem. Est uh, est uh, prorsus incredibilis canalis tuus, gratia tibia goego non sum dignus, neque tui doni, neque tuis uh, tuorum uh, commentariorum. Obri uh, gratias, um, quod uh, praebes um, contenta, fortas is dice, content, um, contenta tam vasta et uh, mirabilia et um, uh, et, et um, gratias tibia go, go protuis belliculis et uh, felicem diem uh, Christi Natalis uh, tibi et omnibus et felicem faustum annum non gratias iterum uh, obrigado uh, davi gratias multas tibi ago ego uh, sum uh, laetus um, uh, me me posse uh, aqui pretale dono mego non sub dignus gratias tibi ago oh um, s, uh, druh scribit um, zrazu il uh, Et uh, tac tu in Russicum nescis sum? Sic, non vere linguam Russicam non bene. Ego possum intellegere <laughs> simplicis sententias utam Bulgarum sententiam familiarem sed ehm um, alias res ego in mihi est in animo ut possim ad be doom a dire lingua Russica. Eh, anno proximo, anno sequenti, anno venturo. Sed gratias tibi ego. pulcre, e, bene, ego pergam in sermone meo, e, et uh, in ubismus in scola. Sic, bene. Ed ec angelus dominis, detit iuxta illos, et claritas dei circum fulsit illos, et timuerunt imore magno. Mm. Ah, pucrum repetitio, non è? Etiam graecest repetitio ehm um, est resonantia non è et ecce angelus domini stet id iuxta illos apud uh, pastores non è ecce angelus domini et claritas circumfulsit, fulgere quid est fulgere fulgere est ehm um, splendere est in est illuminare magno lumine multo lumine et circum ful, circum circum fulsit illos illos est, est quasi ut helicoptera uh, advenerant, non è? Et timuerunt timore magno. Eh uh, scilige. che uh, angelos curiu a uh, apeste aftus, che doxa curiu per elamsen aftus, che fove uh, fovethesan, fovon megan. Ne et timuerunt tunc non est ablativum, ad ativum, que non est ablativum in lingua graeca, non est alia forma um ac uh, ac quaest accusativum quia exempli gratiam um doleo capite significat latine eh, hic doleo capite wego uh, ai groto capite etiam ai groto capite quod significat mihi eh, mihi dolet caput recte qui graeque etiam ego dico uh, exempli gratia no seo o no so no so e fa len e che fa ben e uh, id est per casum accusativum non dativum appellium um, qui habemus ablativum casum lingua latina N non est nec accusativum se grece est um, accusativum hoc sensu quod mihi saltem aridet. Bene, eh, quid amplius? Eh, pergamus. Inspiciam breviter, uh, eh, commentaria vuestra. Um, eh, tunc... Mm, es de de hamona dixit me uh, <laughs> emenda ego non emendate non emendate dixit <laughs> sed sed codatus eh uh, oh et uh, etiam um, gratia tibi ago uh, pro salutatione tua et uh, felicem diem Christi Natalis tibi ago. E... Mm. Oh, e bene, emge, bene mones, emge. Propteria quod. Recte, propteria quod, latine, ier, uh, noster, quest vers, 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 uh, interpres huius uh, versionis, ile, qui scripti, angelus, quia iam significationem religiosam christianam habebit hab ja si etiam es quasi ehm es non non habere ehm bonam versionem ehm in tarda latinitate erat nec esse tunque iam sed vi, recte videmus iam longam, multorum cyclorum tradidionem, traditionem ut, si dicere ehm um, huius eh, Christianitatis uh, ita sic angelum uh, signific angelus significat sic iam est est divinus angelus um, et quia si nun nunt ius tei ah placet, placet sed non est quasi si et exempli gratis ego anglice messenger of god dico non, non est, um, est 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 habet est quasi poeticum sed angel, i dico statim interlegimus quid significet. recte mones optime mones um, semper non semper sed plerumque causa linguarum est efficacitas communicationis utigimus non est bene ubi sumus et dicit illis angelus sic nolite nolit, nolit di mere ecquenim evangelizo vobis gaudium magnum quod erit omni populo hm etiam vocabulum graecum ego bene nuntio evangelizome etiam medius media vox est <coughs> vobis gaudium magnum fore mm, placet eh, graece quia ipe naftoi angelos me foviste idu idu ecce idu si cupidi scire idu venit ex Edem igro, uh, bene, exempli gratia, idon, quod significat uh weedy weedy idon at um habemos alio campola exempli gratia um as astero ides quoque venit uh, ex um hoc id hoc haec radix quae id quae est um visio vel well, visum significat e, anywhere anywhere si ni omnino fallor eh est uh, wave in forma antiqui ore grae wave habuit wa hoc est wa est uh, vigamma, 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 wokato, digamma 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 vocatio in lingua greca digamma digamma et wave with um et diam uh, credo hoc esse apud uh, p p i, i e quos proto indo european proto indo europaea lingua non è est wave quod est visio videre um et videmus hic in idon et idu id est vide sed significat ecce idu et uh, u uh, est um, forma media quia exat etiam ide quod significat vide et tunc est iam idu quod est vide sed vide tua causa est vox media, sti ficere explicatus, fardasi dum faciam odie e pulcra, quid amplius respondeam huic ams, um, lucne video pulcra vocabula rusia, russica pulcra lingua e, japonica e, quid amplius oh maria salutationem ex salve ex uh, gallais uh, optima Pulc pulcra terra ibi etiam lingua vestra tam pulcra dibi scriba multum mihi placent pelliculas tuas pro equipo e pelliculam de Alexio o grat e che videtis Alexius est cupitis ne videre ego sum amazonis amazon Alexius ia <laughs> yeah, multos multos alico dannos est uh, est est modo em um, contenitorium salis eh vol vasculum eh, et tunc ego eh, feci formam in photoshop et eh, ut sic videatur <laughs> bene. Gaudio tibi placere, semper uh, eh, mihi est. Uh, hoc, vulcre, bene, quidem plius, si sunt roganda. Uh, ba -ba -ba -ba? sic o sic mi lo cre sic nostro quae morte uh, domino hanno loro latine um, pa, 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 pa. ok verga sic sic <laughs> eh pul cre verga ubi sumus uh, quasi ad finem huius fabra non è e -da, da, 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 quia ah oh, no non cre che non dixi che ai ben autuis o angelos me foviste iducar eugan il eugan evang... <laughs> eugan il lisoma humin haran hara gaudium hara harin non evidetis similitudinem similitudine in inter vocabula haran megalen panti to la o la habemus concordantem cum auf Deutsch Leute. Et lingua russica äh uh, ubi est liu liu liudi liudi leuta kodest uh, la uh, ubiest e come bene la os ad etiam idemus uh, leos ni fallor sic esse attique leos la os leos, leos", leos" et amplius, et tunc oh lei laymen exempli gratia is qui non um, est clericus qui in um, qui non est uh, in non est ecclesi ecclesiasticus in modo laymen lay et cetera is laos loeta, et significat populus gens vulgus non est pulcre non è. credo omnes sapere andem originem in do europaeam mi fallor eh uh, plaque no né eh la os en todo la o en panti todo la o qui natus est vobis hodie salvator qui est Christus Dominus in qui David mene hodie et noi pulcrum semper et ecte et ecte o oh, non è proprio gaza gaza etiam pronuntiatione vetustiore et ecte sed haec scaus cor non monio ut omnes conentur pronuntiatione attica servata restituta loqui quia potest tu et et tecte const, uh, eh, consistenter enuntiare ego cum quadam difficultate et sum fator harum rerum et homine solent aut um, et tecte aut et tecte aut itque et tecte quod est quod quadrat linguae hodiernae etiam itaque bene habet quod et te etecte humin semeron soter hos est christos curios en poli david obiter ego utor fortasse scitis pronuntiatione luciana linguae graeca antiquae quod plus minus bene habet his cyclis um, testimoniorum um, evangeliorum bene Bergamus. Mm. Et uh, ooh, oh well, oh well, I don't know what to Maria dixit se a uh, in uh, ea parte. Oh, ego uh, ed latine discre. Ego um, putavite habitare in um, legi in uh, Istanbul. <laughs> se optibe uh, placet. Quid amplius, quid amplius sic volui respondere bene omnia ah, sic narra mi fabel sic Ai, mi fabella sic caesit te bello gallico eh pulcre bene pergamus Mhm. -hmm. ubi sumus et hoc ubi signum in venietis in futuro futuro non est infantem panni simbolutum et possidum in praesepio non sumus eh, no non responem ponere in presepio infantulum est ergo est signum si vides ubi dabit esse o oicola me eh, est et okay, est uh, infan infan so oh, non non bene uh, non non est sic sì, est male qui in um, cataliumati in diverso diversorio non erat locus topos non e ugen che tuto humin to semion semion ut semaforon non e Se, semaforo italike et um, se etiam latine ni fallo se ma se cre, se ma forum credo se ma forum sì se ma forum latine ehm um, può significat id quod fert signum aut significatione a uh, qui a civis si significat significat latine est ehm um, am, um, est uh, quid se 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 me, se meni sic sì, sí, correcte sic sì, sí, sì, sic sì. bene te sì, quid eh uh, scriptit de ah bene magister grinders fodit sic sí. iu verit sic ego de dominano loro serone avea, oh oh. In latine vol generatim dig magister grin um, de quare <laughs> de qua parte est possimo sermo quinari usque ad finem animum ad finem uh, anni proximi bene e eh, helvres et vrefos in venietis infanten vrefos espargano menon involutum. volutum involutum panis est hoc vocabulum integrum quae qui menon el sta yakens en fatne et subito factes cum angelo multitudo militiae calestis laudantium deum et dicentium es corum um, uh, angelorum quasi non è corum angelorum vide, pastores et cantant quasi quasi ust corus in mihi ego ego uh, habeo ego fingo animo meo sicorum quasi uh, cantam, cantantium um che exifnes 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 a yenato sunto angelo lethos uh, spartias spartias um uraniu uraniu uranus uranus est um, planeta non è uh, ultra saturnium uranus in Caelum. gaelum aeo um, aenunton, est laudantium aeneo aeno est laudo ton theon laudant deum et qui et dicunt uh, leusin gloria in altissimis deo et in terra pax omnibus bonae voluntatis est quod habemus in multis multis um, cantium cantionibus nostris non est em um, doxa gloria doxa doxa en hypsisto theo kepites irene irene for das sed uh, irene quod est nomen uh, in multis linguis irene et semigrate irene redini quae satura langs habet per pulcrum canalem in YouTube uh, satura lang etiam habet podcast eus nominis etiam docet italicae italiano uh, bello vocatur uh, italic est itala et um, Irene Regini vo, uh, vocatur et uh, ego eam quia ea nostram li, nostras linguas lat, lat, latinam uh, latinas ea docet linguas uh, classicas nonne linguam latinam nobis fert et secundum me studium linguae latinae est cuius tam eh causa uh, etiam pacis et sai mea opinio ego dixi uh, ego feci pellicula de et che okay, hoc est thumbnail ego ius uh, pelliculae um, qui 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 rites um, est nomen significat romani sed est nomen Romanorum Paci Ferorum scilicet columba est symbolus a uh, pacis non est itaque quidite significat um, uh, mihi est uh, qui nos latine et graeque loquimur non est no studium uh, no studemus linguis graecae et latinae so non sumus romani Romani est eh, hoc vocabulum est um, legatum Imperio Romano Antiquo no, non et significat Roma, Romani sunt illi eh, militantes quirites in pace quirites domi ut domi am sumus, no? non ne omnes hodie domi sumus, et nos colimus litteras classicas, graecas et latinas. Quirites sumus. Ego feci pelliculam de hoc argumento ehm um, et dixi omnia quia Irene nostra quest' optima, optima magistra ehm um, et uh, tutu patrix. <laughs> dico non dunque ego amo cor paciferam quia Irene significat pax, Irene est pax, Irene est pax et uh, itaque uh, agnomentum <laughs> de amicae nostrae pacifera quia Irene significat pax et ea docet nos linguam latinam ergo est quaedam pacifera pulcre e o oh, et bene rogat origa sic uh, semaphore recte anglias significat um, sic vexilla monstrans mm. bene bene o oh, et al o oh, atium a kp non sum dignus non sum dignus uh, generale nodi che megalo rivero uh, bustus eh uh, um, se non nos nos creas linguas sed gratias tibi ago propteria uh, quod um, studium em um, in nobis uh, et felicem diem Christi natae et gra gratias sumas tibi ago sunt dignus uh, tali donus et tali stono doni non posso in latino e lo qui. Grati assumasti viaco. Ehm um, et, et salve. Gratias. Wow, ego ego sum <laughs> commotus. Ego donna don, non uh, posso uh, rispondere bene. Ehm um, pulcre. E, ubi ubi ramus in regitatione. <coughs> ah, pulcre uh, Anthropois, non è hominibus Anthropologicum. anthropois, homines eudokias eudokias em quest bonae voluntatis bona em quasi eudokias sic significat bonae bona voluntas eudo et sed dokin significat um, mihi videtur a uh, videtur mihi est um um eh uh, uh, um, exempli gratia qui dicam ut mihi videtur significat hos eh, mui do qui do uh, uh, si, si, uh, id uh, est bene Itaque, uh, si si vertamus bene mihi videtur uh, eu eu et mui do qui id est bene mihi videtur et bonum consilium mihi videtur Ita quae uh, bonae hominibus et te terra pax hominibus bonae voluntatis qui videntur bene boni esse fortassis ego fortassis nimium interpretor sed uh volui, uh, volui hoc uh, commentario ad adre um, MJ scripti dox in Biblia gloria significat in antiqua philosophia tem opinio recte doxa exempli gratia orthodoxa of um est um, orthodoxon um quid amplius dicum, de hac re eh, religio orthodoxa exempli gratia eh, graica non catholica well aut uh, catholica recte um quid amplius in spicio pene eh, sic et alexandros quirite sumus etiam recte mi placet si habemus nomen quia nos sumus rei publicae literarum, quive, sit eque, quidites est noster, nostrum nomen, si placet. Bene, et factumus tut descesserunt ab eis angeli in caelum, pastores loque ad invicem. Transiamus usque Bethlehem, et vidiamus o quervum cod factums, cod dominus ostendit nobis. Ciai aiene tohos apelthon, apelthon iston uranon, caelum uranon, oi angeloi, Cui pui menes, pastores, el alun, loquebantur, pros alelus inter se, ad inmicem. Diel thomen, e subiectivum exhortativum, nonem? Diel thomen, transeamus, diel thomen, est idem. De, est um, quidem, non habemus vocabulum latinum, sed heos est usque, usque ad, usque pet lehem eos Bethlehem che idomen a ah, id idu iden asteroides androides idomen e vidiamus to rema verbum logos est in nome um, and the thing quod est eh, vos qui scitis eh, scitis hebraicae quid est thing est res linguae hebraica quia thing et verb credo es old word es a idem lingua hebraica nonne? ego uh, anno vertio ok, si scitis fac uh, fac uh, schiam Bene, o oh, ego talium, ego talium, super garritorium, ego okay. cap, ego non sum dignos. Gratis, Michael Brackett. Gratis sumas, tibia ego, Michael. Uh, ego et filia mea, omne in spectaculos tuos fel liciter spectamus, et semper multa discimus. Magister optimus, et octissimus est. Non sum, non sum, et sum quidam eh, parvus a fautor uh, harum linguarum, se gratias tibi ago. Tibi gratias agimus felicem dia nativitatis. Gratias sumas tibi ago, Micaia. Um, grat, ego, hautsum dignus talis uh, donis. Et, uh, et ego, um, pervice saluto uh, familiam tua et uh, tua filia Uh, quae, uh, quae spectat et fortasis, si tu tam bene scribere potest latine, locoriste tu Michael cum tua filiola fortasse se dile disquet linguam latinam? Gratias, sitrum ti viago pulcre um bene et vale tu alexandre e uh, bene gratia sti viago ubi pulcre idomen ubi est idomen e idomen vidiamus e uh, tutto to yegonos eh, to vrema tu toto iegonos pulcrum, hoc est valde pulcrum, quia est participium, um, volui, eh, est, participium, es participium perfectum iegonos, non è? Reduplicati ost. Ho, hoc curios, ho ho curios, quod ile dominus, ho ho curios, ignorisen humin ignorisen humin ostendit ignorisen e gnoris enes gnorizo quod est um, noscere quasi valt um, agnoscere et venerunt festinantes et in venerunt maria et iosef et infantem postum in presepio qui elthan hoc est hic est forma quo non elthon ut si debet esse si est atticum elthan speusantes speu de bradeos nonne, ne uh, de prespeude vra deos dixit Augustus Caesar, qui vixit hoc tempore, significat uh, festina lente. significat, sì, che sta quasi ironia e causa dixit. Se leggo, nemmeni, spevsantes, um, che è ah, a neuvron. Ah, a neuvron, in venerunt. Tente Mariam, che è Iosef, Kiae to nimenon ente fatne. Mm. Videntes autem cognoverunt de verbo, quod dictu erat illis de puro hoc. Bene, viderunt verum esse. Idontes, hoc est auristum, non est modo um, ho, horontes at aliquid, old, um, uh, lepontes, sed um, videtis etiam hic anglice es praetes valde praeteritum idontes soles annum praeteritum sumus teres actum et tunc vide vident et tunc aliud sequitur idontes de ignori san peritu rematos uh, rematos tu la le centos paediu tutu mm. Um, pulcre uh, si o oh, uh, rogat litan sic um, erit ne disponibile hoc post est, sic, post, nec est est YouTube, ut aliquot, um, ut implentur, <laughs> ut impleantur aliquot oras, uh, non dies, sed cras, procerto, erit um, dis disponibilis iturum, haec pellicola, um, dis, nisi post aliquot oras, post eius fine. Um, bene, pulcre. Gratias. Obis ago omnibus pro commentaris optimis questeris. Bene. E pulcre. Um. Oh, volui commentario lum facere de hacre Gorman. Uh, Jesus Nazarenus rex Judaeorum. Ego dum eram, uh, ego, ego puer um, ego audivi Graecum scriptum esse in crucifixo crucifixo non è? non um, non uh, non latine se greche apud um, Ioannem vero scriptum esse hebraiche greche et latine secundum Ioannem in capitolo unde vicesimo scriptum esse apud Ioannem ni fallor quod uh, well, it equae Iesus Nazarenus rex Judaeorum atque etiam graeque et hebraeque scriptum esse quod nesciebam pulcre. Mene, eh, et omnes qui audierunt, mirati sunt, et eh, his quae dicterat a pastoribus ad ipsos. Hmm. Mirati sunt, eh? E thauvmasan, che pante sui accusantes, e periton la le centon cupoton pui menon prosaftus. Hmm. Maria autem conservabat omnia verbaec, conferens in corde suo hei da maria panta uh, suneteri synet, uh, uh, ta remata taufta. Symballus en te cardia, none, cardia cum non en cardia auf tes. Em, <coughs> at uh, quid uh, amplius dica, ah, sic, e, su, sy, uh, symballus, quod verbum, simile, quidam verbo, non è? symbolus, etiam symbola, quod significat conferentia. Non è placet? Mi placet, symbolus. Et reversi sunt pastores glorificantes et laudantes Deum, in omnibus quae odierant et viderant, sicut dictum est ad illos. Que hu, hiup, uh, bestreps anui pui menes doxanton, uh, doxax, dox, <laughs> doxazontes, quae Uh, a uh, ainuntes tonteon epipassi nui secus che idon cathos el alete prosautus mm. postquam consumatis un dies octo ut circum gidere tuer puer est nomen eus Iesus, quod vocatu est ab angelo per iusquam in utro, conciberetur. Conciberetur eh, uh, atque videmus vocabulum graecum hoc est lambanin sulambane sulambane non est con cipere esta sulambere sulam sulambanin eh, uh, kai hote e plete e pleste san e merai octo tu peritamin uh, octon eh, eh uh, kai e crete to nomau tu iesus to cleten hypo tu angelo protu su su lem thenai difficile dicto afton ente quidia. dia e pul crevo lui ehm um, uh, ipse velim uh, uh, credo pia abbiamo due ore gar nos uh, nos garibus non è um, <coughs> sermo quinati sumus iam duas horas sequitur etiam versi non nulli non versus non nulli potius secundum mattaeum ubi videmus eandam at fabulam atque etiam uh, <coughs> quae quae pars si quasi unus tantum versus est ubi verus est ehm um, ubi et si quasi hoc est tantum um, et non cognoscebat iam donec peperit filium sum primo primo genitum et Iesu. Uc, um, eji, oh, hoc habet nomen eius iesum quae hoc am ei o hoc est longum eh melius eh, ignos quem aften heos hu heos hu genitivum heos uh, et etque huion quae ecalescent onam auto iesum pulcre bene ego uh, ego post me expectare aliquan uh, dilum ut uh, ut uh, si habetis nesque utrum lecte habiatis uh, roganda et uh, ego expect uh, tabulam quantilum ego bibam caffeum vino mm. sic Ah, Ulrika rogat ähm um, ips es ist sie is mehr rogas Ulrika utrum nekne um, librum bono ego utor ähm um, um, sub uh, su, ego utor omnibus ex alfut beth nunc quasi ama novistis visti no itaque o hmm. oh, uh, versus apud um, mataeum secundum lucam Mm, in speak you in speak in speak mm. ah sì eh they... <laughs> uh. ah an hoc Fortassis with the cre hoc ah uh, vis in dicere hoc ab maria autem conservava domni verbarae conferens in corde suo hm fortasis alio quin ego ecco anima duertor uh, hunquer apud mattaeum uh, sic mattaeum in uh, capitulo primo iosef autem uer eius cum esse justus et nolle te traducere, volvit a culte di mitrea iosef uh, sponsus est mariae et animo est coniugae sferi tunc discit, ah, oh, tu es pregnant Ah, tun clam vult voluit dimitre ea. Ehm um, sine viro fortassi sin animo erat ei ut illa debeat esse cum patre futuri filii. Et un hoc scitu Dominus veniens et ah nori timere. Ehm um, eh, qui dicit eh, a qui conigem tuam quod enim in ea natuest de spirito sancto sic um gratias gratias uh, caius mm, quid amplius eh nego in spicio scripta vestra a ah, um Sic, inter vos loquimini bene apud sic apud sic sic recte recte sed joseph uh, fortis weer et dignus weer em um, recte fecit mea opinione uh, pulcre uh, eh hoc pdf ego reficiam ego non non sunt pres non recta rectae in um, pdf quod iam est sed ego refic iam et post horam poteritis iturum si cupitis um, de ex uh, eodem vinculo ut positis uh, avere formas uh, emendatas ame sum plura de quibus possimus loqui um, uh, potius ubi est ea uh, ubi est ea possimus loqui de alia sed non non hodie fortassis fortassis poterimus uno die loqui etiam de quarto quarta ecloga vergilii ubi um, secundum varios in med, medio aevo ile um, profeta erat um, ortus christi um, ubi erasque tu modo nascenti puro et loquitur den den noa etate et de vari te vari rebus similim similimis um, ortus Christi em secundum varios scala, scholares non eh, de Christos, de alis aut al, fortasis de filio Marcus Antonii aut alis um, fili, filis filis aliorum um, politicorum locutus est sed valde sed studium moet eh, valde moet et quiam hoc tempore hoc tempore um, scitum est um, esse secum eh, cum, cum um, como advocatus sunt vari domus pare ai domus in um, em, in zodiaco et uh, len et, et tandem sol oritur in um, uh, um, vernali Haec, est, initium in etium tra non est um, et tunc non quando, cum quando qu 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 in discium domum puto bene est mutatio quaedam corum domum uh, caelestium et de novae aitas veniet. Iam omnes astrologi antiqui expectabant aliquid fore. Et hunc cum scripta sunt de Iesu de de Christo et iam multis gentibus non modo hebraeis sed uh, multis gentibus visunt a ah, ecce profetia astrologica hoc est quod mihi est uh, est expectabant aliquid fore et tunc actum est well uh, scriptum saltem bene ehm um, modo aspicio uh, breve usque uh, valet tu age sigas phoenix et filicem diem uh, natan christi uh, et uh, et pulcre bene itaque finem uh, facio iam uh, huius uh, scolae gratias vobis sumas ago iterum uh, proteria quod specta eh, si usque aviditio vos ad estis, poteritis si placet etiam eh, uh, nisi prius, uh, totam pelliculam respicere, vel, uh, varia, varias partas, spectare, si cupitis. Iturum uh, sumas gratias vobis uh, refero, et vale te felicem diem natalem Christi vobis omnibus singulis ex opto.